lazima muleke amagana nkagaiga tugende kubanga lazima naintu n'abaguzi tutuke esemesa y'enseye ase keke okoraki ekunagire lazima tutware omuntu naintu batokonya kunacha gintu keke ekeke iyo amutu kusana bere ngesakuke mungiro kiraire mu president enseye lazima tuwatirane Ruto oimoke ontenga Simba esenge nyiwansabire natumira abantu bandi ko kwande 500 million chibe ya daraja mbili chiwiki bere chaeta etwa mubuli ngeki toechibesa cha Nyambera akarwa e contractor no on site ngoro naona ngina baramu 350 million chiparna mubuli kilomita 10 chabo songo taliande tinda kwana mubasi kukwana ndegero ya mubasi chabo songo ngamuda kilomita 10 anataka budget yo mheshimiwa governor lakini digango kilomita 5 chiwata 350 million chiagacho egeti mugende egeti ekenekenne kwa ke stadium asabantu bawake komdenga gakige ntokora narusiri eshogali ngano ene bilioni emo kandi ngano kama ndege ntokora ngengokwa 500 million egeti ekiagacho mugwa nderi nganze kumuramana chibesa chichiko cha gotigara echirenta abeke sechi wodi chibere mente chigakino ayi goitangale besange chichororo chigende bus central na chiwodi chonspi amangana 2027 tu ikoro tumakura musana bere ekatiba yetu egote banga county government etugwati serikali ya give us isn't it wana bantu bane mu wande bitibinge lakini bitina nene musana nayo mutende sase bitina bya aba basi mulega emutende nkole bitina mu wancha nkole gas ono tigamba mu internet deputy party leader ya ODM Rairo imukire mosoire serikali ebintu byonsi pimware byagenda ralia mugere mati ngai kamoja kumuna Simba kwa tuterere ODM ya tuleteretega njibono ninde macho uwanja boy lazima mulike kusabana nabayi ono mubuli omwemsi no ngakini abakolegasi na gavana ekyara 2027 tugwato omuntu mugabo mugabana 2027 tuwanye kwasango ikatoi tugosaba nyasaye kindi giyonsi kigotoka turakereta abantu betu bakoreko nani kuja kujali baga asengo nyoro ya president eko ndemza president ka nenti no tulige gatutu tiga kaki echiro ya daraja mbili chigari chigira abantoro toechibesa twagaje etaoni ogenda orokonyora hokase bali karasi na mulinga Kinyambera tiga torosi chiroro ogende gaiga nyanchwa ase mpaka no NSD bwate headquarters chipara chiroro namara ne town amdenga akimukonyora chikilomita 10 mbeka kalani abantu bane etaoni ye erekane ko betawn